Sakantikon rimchaksoenga ia Garo Mix Local channel-ona. Ripengrang, da·alni video-de jekon na·simang phone screen-o nikengachim ia mande gimaengana. To basakoni gimaenga, badia area-oni mai minggipa na·simangna ia video-o details ong·emina talatgen, na·simang video-ko bon·e nibo. Ian koborko man·soani gitade, 2022 December 14 tarikoni jekon na·simang phone screen-o nikengachim terak marak gimaengana. Indagemina ian koborko man·soani gitade chinga indakpile sandiaha, sandiaha nikja, aroba police station-oba chinga missing report-rangko on·aha, da·alona kingkingba maming koborkoba man·jaenga. Uni gimin chinga media-ni through na·a iako uiatpachina chinga mol·molaniko on·atpaenganani gimin, da·alo anga ia video-ko tariatenga. Uni gimin ka·sara jongada noabirang, je manderangan na·simang ia screen-o nikenggipa terak marakko badiaba biaprango nikenchim ong·ode, uamangni ma·drang maharini contact number-ko anga screen-o on·atenga, na·simang ianona call ka·emina sakantian uiataniko dakpabona. Aro ian koborko man·soani gitade, aro angna uiatani gitade, mandeba on·tisa normal ong·pajana. Indagemina saoba na·simang ma·sigenchim ong·ode, ba badiaba biaprango nikenchim ong·ode, na·simang sakantian uiataniko dakpaode namgen inemina bisong mol·molaniko dakatpaenga. Uni gimin je biapoba, je area-oba na·simang nikbo, ia mandeko nikenchim ong·ode, screen-o contact number on·gipaona call ka·emina sakantian uiataniko dakpabona. Ripengrang, da·alni video-de iasan, na·simang saoba nangchongmotgipa kattaba koborrangko sokatna sikgiparang donggenchim ong·ode, anga angni WhatsApp number-ko phone screen-o on·atenga, na·simang ianona uiatna gita man·gen. Na·simang sakantikon ia video-ko chakchike nisoahani gimin pilakkon mitela.